Доброго здоровлічка, давно сьме ся не виділи. Нынька пообзираєме, як двоє моїх цімборів, але Рафал і Віт, ци добре будуть розуміти нашу бесіду, буду їм читати подащо з нашої літературы. Йдеме далі. Так, хлопці, агой. Чау, чау. Днеска маме Віта, Віт є з Ческа. Днеска маме Рафала, Рафал є сам Полак. Каждый з тыхто двох є властне поліґлотом. Днеска уділаме таковый експеримент, подіваме ся, як добре будуть внімати русинщину, хтору жадный з них не ві, але ві достаточно годнє їных слованськых языків. Я тады мам приправлену таку дєтску погадку. Скусим то чист, буду чист то помалы, опатрнє, а пак будете мнє повідати, о цо там властне йде. Йо? Добре, добре. Но, супер. Была де не была, тягла біла кобыла, тягла, не могла, кинула, звернула. Сяк, бывало, зачинав казку казати мій дідик, коли по вечері, сидячи за столом, солодко потягне із піпы, удує повно дыму, што ледве го видко з нього, задумать ся. Я знав, што тогды го мож просити хоть што, бо добру дяку має. Із сурового, мовчазного стає добродушным, благым. Так, то буде первній част. Так, скусте тедька, треба Віт. Як си мыслиш, о цо йде? No, tak co jsem já slyšel, tak tam bylo, bylo, nebylo, pak tam byla taková básnička k tomu, že jo? Něco tahala kobyla, tahat nemohla, spadla, zdechla, nebo já nevím. No, něco kolem toho, no. Tak, a to bylo, takhle začínal vyprávění můj děda, když seděl za stolem, kouřil fajfku, tak to ses ho mohl poprosit, aby vyprávěl, protože byl v dobrý náladě. Так, то є супер, то ты си нормално то похопив. Рафале, можна си слышав там іщи някі детайлы? Otázka je, zdali mám mluvit česky nebo polsky. Та мені то єдно. Może ja będę mówił po polsku, żeby to trochę się odróżniało. Powiem tak, praktycznie to, co powiedział Wit, to tak samo zrozumiałem ten tekst. Czy jakieś dodatkowe rzeczy? Powiem tak, jak dziadek siedział przy stole, tam było coś też o jedzeniu, o surowym jedzeniu, czy jakimś tam, coś tam było takiego, ale nie wiem, czy dobrze to zrozumiałem. O tej kobyle zrozumiałem oczywiście, że tam stała i tak dalej, i tak dalej. Potem, no ale w zasadzie nic więcej niż Wit nie zrozumiałem, powiem szczerze. Добре, так тедька буду чист іщи єден кус, але зачне уж Рафал, йо? Добре. Я малый, дас 6-7-річный хлопець, дуже м любив слухати дідикові казкы. Усе м ся радовав, коли ня мамка пускала до дідика у копаню на суботу тай на неділю, бо там у діда мож было не лиш смачно заїсти, дякуючи бабчиным золотым рукам, а й повіргати із фатьовами і учути штось цікавоє від дідика. Бо наш дідо много видів, много чув, айбо й розказовати знав. No to powiem, co zrozumiałem z tego, że bardzo, bardzo lubiałem posłuchać, jak dziadek opowiada różne ciekawe historie, i dlatego lubiłem jeździć do dziadka, ponieważ w sobotę i w niedzielę u niego było nie tylko ciekawie, bo dziadek opowiadał różne rzeczy, było też bardzo dobre jedzenie. No i dlatego jeździłem do niego, żeby coś opowiadał, bo on miał bardzo duże doświadczenia i bardzo dużo ciekawych rzeczy mógł opowiedzieć. Но, добре, добре. Віт, можна си слышав там нєцо віц? Nic moc. Myslím, že tam bylo, že sis tam mohl dát něco dobrýho díky zlatým rukám babičky, že jo, že to připravila, ale jinak to, co říkal Rafal. Но, так супер, так то є, властне сте то добре похопили, но. Но, а іщи пречитам єден последній кус з того. Дідику, кажіть казку, прошу я. Дідик сидить попіля стола, мовчить, курить піпу. Бабка збирать із стола, гримить чебрьом. Нафтяна лампа на середині стола слабо освічує хыжу. Напроти шпора, што пуд стінов, стоїть стіл. За столом лада, а по боках два стільці. Пуд двома стінами симетрично дві постелі з парнами. Мы, діти, любили сьме сидіти на ладі, а дідово місто было збоку стола, што май близько ид дверьом. Рідко коли з усіма сідала за стіл і бабка. Хыба на сята, авадь коли ся обыйде, обслужить усіх, тогды й сама сяде напроти дідика. To jsem dokončil a můžete mi říct, co jste tam slyšeli. Tak možná začne Vít. Teď tam bylo o tom, jak vlastně vypadala ta místnost, co tam bylo, co tam bylo za nábytek, že tam byl stůl a teď z jedné strany seděl ten dědeček se svojí fajfkou a já jsem ho prosil, jako: „Dědo, řekni nám nějakou vyprávěnku.“ A ta babička se tam pohybovala, teď sbírala ze stolu, dávala na něho, jako dávala lidem to jídlo a tak dál, tím pádem si jako sedla k ostatním málokdy, jenom někdy jako si sedla proti dědečkovi. No, ale pak tam byly, vím, že tam byl jako nějaký stoleček, kolem něj asi nějaký židle, pak tam byla nějaká lapa, laba, to jsem úplně nepochopil, jestli to je lavice, nebo nevím. No, správně, je to lavice. Tomu se říká lada. Lada, jo. No, zajímavé. Dobře. Rafale, máš co k tomu navíc? Já jsem se trochu nemohl soustředit, teď to řeknu česky, protože tady něco manželka dělala stále v kuchyni. Jo, jasně, jasně. A já jsem se nemohl na dědka soustředit, nýbrž na manželku. Ale jako všeobecně to, co říkal Vít, tak to jsem víceméně rozuměl. Ale pokud bys měl nějaký další text, tak rád bych ještě si poslechl. No, mám ještě tady jeden kus, to bude speciál pro tebe. Dobře. Так єдеме. А ци быв ись чесный? Звідат ня дідик. Быв, быв, кажу я поспішно і никаю на бабку. Ану, ци удасть ня, што м пірвав сорочку. Бабка нич не каже, мовчкы миє чебря. Дідик задумав ся та каже: Но добре, як ляжеме, бо ще мав роботу. Устав та йде на двір. У хлів ци на пойту, а я сплю з дідиком, лігав ид стіні. Спиме на товстых, домотканых веретах из лену, што пахнут мнятов. Над постілями висят ушиті челеными тай синіми нитками гобелены, бабчина робота. А над ушиваньом сяті образы. Я ся зарывав у парну і нестерпеливо чекав, коли вже ляже дідик. Tak je to. Já vidím, já to řeknu česky, já vidím, že Vít tomu rozumí mnoho líp než já. Já jsem rozuměl. Teď to bylo nejtěžší, ale nejtěžší část pro mě. Jo. To pravda. Já jsem jen rozuměl, zdali děda se potěšil, když jsme si spolu seděli a prostě bavili o něčem. Potom, že něco babička připravovala a tam něco s metou bylo, že vonělo něco metou nebo něco takového. Mátou možná. Mata, meta, mata, mata. Jo, jo. Mięta. Polská mięta. Mince. A že bylo tam o něco, o nějakých jídlech, ale já nejsem tak pokročilý v té rusinštině. Vůbec ne. Asi Vít tomu rozuměl líp, ne? Já ne. A co ta poslední část, co ty, Vít, na to řekneš? No, teď už se tak víc dohaduju, no, jestli si tam někdo roztrhl košili, jsem snad zaslech. Je to tak? No, bylo to tak. No. Pak tam bylo, že tam byly od babičky vyšívaný nějaký ty gobelíny, jakoby, že tam visely. Ano, ano. Tak, tak, tak. A pak tam bylo, jak se spalo. A myslím, že ten kluk spal vedle toho dědy. Přesně tak. Takže jo, jo. Nějaký základ toho jsi pochopil. Vlastně. Já už vím na 100 %, že rusínskou vízu nedostanu. Taková ani neexistuje. Ale vlastně můžu ti to napsat já sám, tak to funguje. Kušnický vízum. Kušnický vízum, no. No tak super. Já si myslím, Того нам на тедька стачі. Красно вам дякую, хлопці, дуже сте ми нынька помогли. Была то інтересна історія. Дякуєм. Но.